Bam, badam, bam, bam, ba, bam. Wierklech? Krut en aneren Typ vun Zënn. Oh Gott. Wéi blöd ass dat dann? Bon, op jidde Fall, wat mer elo kënnen ufänken, si Compressed äh, Zënnplacken ze maachen. Äh, Bronze, pardon. Komm, huelen déi heite Bronze raus, déi dote Bronze raus. Ja. Komm mat. Kann ech se mixen? Dat ass mol déi éischt Fro. Dat klappt. Ech hat net gebraucht, ne, well ech hat der jo 4, dat wär opgaangen, mee. Ech kréien der och direkt zwee. Ech froe mech, ob dat lo all Kéiers Gedonk mécht. Dat mécht all Kéiers Gedank. Okay. Wa mer op d'Rocket kucken, probéiere mer mol ze zielen, wat mer alles brauchen. Also, hehehe. Do hu mer dann emol schonn 8. Hei waren der 3. Et gëtt hei gefrot nach eng Kéier 4. Dat heescht 4 mol 4, 16, 8, 24, plus déi 8, déi schonn do waren. 32 scho mol. 32 Bronzeplacken brauche mer fir de Moment. An ech hunn nach net alles gekuckt, ne? Wat kënnt hei dran? Natierlech kënnt do och nach eng Kéier 4 dran. An der Rei. Mir brauchen e Päckchen an anere Wieder. Dat geet awer méi schnell virun, well mer da all Kéiers zwee kréien. Wat gutt ass, wierklech. Dat heite kéint nämlech schonn duergoen. Da muss mer awer och Aluminium maachen. Well das Bronze, Aluminium a Stol. Dat doten ass Kuel, Eisen, Kuel. Dat heiten ass einfach Aluminium niefteneen. Ech mengen, dass do wou et méi schwéier gëtt, ne? Aluminium ass eng knapp Saach. Also et fënnt een net esou einfach wéi elo Bronze oder sou. Dofir sinn ech frou, dass ech meng Aluminiumplanzen hei hunn an ech plécken déi och, dass se mol neier kënne man. Experience kann ech och plécken. Déi aner interesséiere mech elo net, hei Truhen domadden opzefëllen. Ech hu genuch dovun. Also, wat hu mer do? Net vill. Sëlwer, Sëlwer, Gold. Oh mäi Gott, dat ass wierklech net vill Aluminium do. Komm, ech schmëlze mol de ganze Spaass hei. Dat verduebelt et wéinstens. Do hunn ech Aluminium Nuggets fir opzeronnen. Huet alles eragepasst? Jo, an et ass souguer nach e bësse Plaz do. Cool. Gedink, gedink. 32. Wat hu mer dann alles vu Compressed? Mir hunn do mol 6 Stol schon an e puer Eisen. Da kommen 32 vun deenen nach dobäi. Hä? A loossen déi direkt erëm raus. 86. Komm, drécken déi mol ran. Ee Moment, net alleguer. Ech wëll kucken, wéi vill der zwee maachen, well ech mengen, zwee maachen een Nugget aus. Déi Biere sinn net esou staark. Wat kréie mer dann? 7. Okay, nee, dann ass et awer een. Okay. In dem Fall... Setzen ich mal déi zwee mat dran, da si mer do bei 7. Do hu mer dann nach eng Kéier eng Bach méi. Dat heite missten da lo genau 87 man, ja. Plus déi do 88. Ech hunn awer e Päckchen rauskrut lo. Rosa. 52. Okay, ech kréie grad ugeruff, dat ass net praktesch. Okay. An 16 Steck. Dat war et, ja. Okay, der Seidel, nice. Okay, mir hunn eis awer Päckche lo gemeet. Ech hat lo net sou vill erwaart. 105. An du hei hues opgehalen Gedank Gedank ze man. Firwat dat dann? Well s de fäerdeg bass. Hä? Do war dach vill méi dran. Do war definitiv méi dran. Wat leeft? Das ass net weider schlëmm, well mir hunn nach Bronze, mee... Ech verstinn net, wat mam Rescht lo geschitt ass, well en huet lo just nach eng weider Plack gemeet. Well mir mussen der lo awer eng 30 Stéck erauskréien. Genau sou vill wéi mer eraklaken. A mir krute lo awer zum Beispill vun... Mir hate méi wéi e Stack, ne? Mir haten e Stack plus nach 4 vun der anerer Faarf, vun dem anere Modpack. A mir kruten der lo wat eraus? Net vill, 32? 34. Mir hunn d'Halschent verluer. Okay, mir verléieren da all Kéiers zwee op all Säit. Okay, an der Rei. Dat heescht, mir gewannen awer just d'Halschent eran. Okay, dat ass mir guer net opgefall. An der Rei, ech huelen alles zréck, ech hu verstanen, ëm wat et geet. Yay. Bon, Alu. Ech muss oppassen, well mir brauchen och Kabelen an sou Zeenen, dofir ech maache mol einfach ee Stack fir unzefänken. Da wäert ech der 32 Stéck doraus kréien. Ech si ready. Réckel. Och do, et war 3 an 3, firwat kréien ech der 5? Wat leeft? Dat gëtt guer kee Sënn grad, ne? Dat war 3 an 3. Ech meng do ass e Bug, wann ech probéieren se schnell erauszehuelen, ne? Awer wierklech, well do war 3 an 3 an da kréien ech der 5. Wat soll dat? Oh, ech ginn déck gelénkt hei. 49. Ech weess net, ob dat duergeet. Ech weess et net. Soss gi mer Speed minen. Ech huelen se eenzel raus, well ech vertrauen der Saach do net. Okay, dat klappt awer och. Firwar? Firwar ass dat da elo geschitt? Äh, Merd, jo, do sinn ech gestuerwen, well eigentlech keng Liedere méi do sinn. An dat ass mir net opgefall. Ech sinn einfach erofgaangen an iergendwéi e Schluss hunn ech erofgebuddelt, mee fir eropzekommen sinn ech iwwer den anere Wee erauskomm. Ech sinn iwwer déi Gruft erauskomm, well dës Höhl mat där Gruft dobausse verbonne war. Naja. Guck mal, eis Biere misste schon deelweis zréck sinn. Déi heite wuesse ganz schnell. 2, 3. Ech hoffen, dass ech net, wann ech fort ginn, dass deen net richteg weiderschafft oder sou. Ha. Ech vertrauen deem net. Ah Gott. Mir kéinten mol probéieren schon en Heavy Duty Plate ze man als nächst. Mir huelen einfach Stol raus, mir huelen eis Bronzeplacken raus. An da mësche mer déi 3 mateneen. An dëser Reihenfolg, richteg. Okay, ich hole die heute raus. Da bastele mer eis e puer vun deene mol schon. Klappt dat net? Dat war et dach. Heavy Duty. Nee, Tier 1 20 Lift. So viel? War dat schon ëmmer sou? Ech fill mech grad e bësse verarscht iergendwéi. Ech hätt d'Gefill, et géing manner verbrauchen. Wat leeft? Ech kréien der just zwee. Ah, okay, ech kréien der véier. Ah, mee nee, en huet och direkt rëm zwee verbraucht. Ech meng, dat ass en Electric, dee schafft einfach duebel sou schnell oder sou. Kréien ech der lo just... Just zwee uewen, tatsächlech. Okay. Was ass dat da fir Knéckchenage? Pardon. Mee mir maachen eis mol wéinstens eisen éischte Stéck vun der Rakéit. Yes, mir hunn d'Nues. Ba, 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 ba. Oh. Okay, de Konfetti hunn ech dës Kéier awer wierklech verdéngt. Gesäit een en? Nee, et gesäit een et leider net. Oh. Et bleift net dran. Bist du de Geck? Komm zréck. Bon, leider bleift et net dran, dat heescht, ech muss alles bauen. So an deem Genre. Hei dann nach do eben déi Fins an den Hauptmotor. Mir packen dat, mir packen dat. Mir sinn um gudde Wee op jidde Fall, ne? Ech raumen dat just an, dass ech nëmmen net verléieren. An ech loossen Aluminium mol weiderschaffen. Da wär et net schlecht villäicht e Stack Eisen schaffe loossen. Well dat heite geet jo nit duer. Sou vill Eisen hunn ech grad guer net. Wow. Hei, waart, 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 déi do kann ech dach sécher schmëlzen. Wann se nach net benotzt sinn, ganz sécher. Probéiere mer de Metall doraus ze gewannen. An nee, déi hunn ech mer net selwer gekauft. Déi krut ech duerch Lootboxen an esou Saachen. An das net alles. Eisen hu mer definitiv a mir hunn och e Koup Eisenessenz am Gaart leien, wou mer all Moment kënnen hei ëmwandelen. An huet leider net alles eragepasst, mee do kréie mer e gudde Päckchen. Ech misst déi heite Bronze rauskréien am beschten. Hm. Dofir rechnen ech gären am Ufank d'Proportiounen an esou, soudass näischt leie bleift am Schäffchen, well déi kënne mateneen reagéieren a ganz nei Metallen bréngen. Dat wëlle mer sou gutt wéi méiglech hei vermeiden. Wat kréien ech da vun den Rüstungen an esou? Oh, relax, 41 alleng vun der Rüstung. Vun alles wat Rüstung... Dat ass gutt, ne? Dat ass saugutt, dat si schonn 4 Bléck. Ech mengen, ech hu souguer méi gewonnen, ne? Ech menge wierklech. Ja, an ech mengen, dat kënne mer dann souguer nach eng Kéier maachen. Drécke mer déi hei just eran. Nice. 25 Truhen. Wat soll ech mat deene man? Ah, ech kéint déi verbrennen. Effektiv, ech kéint déi verbrennen. Ist gutt, dass ech Burn Times vu sou komesch Saache gewuer ginn. String brennt genau sou laang wéi eng Truh. Oh. Dat wousst ech net. Dass déi heite brenne kënnen, dat wosst ech schonn. Déi heite brenne guer net laang. Mä a mengem am Fong wären se nach effektiv hei dran an dësem.